Malawi, Camera. Yes, comrades, good evening, everyone. Maswera Bwanji, Ena Mulibwanji. No, comrades, pepa ni kwa ambiri mubwera ku inbox. Some of you are complaining, comrade wala Bwanji kufasa kumeneko. Chafuta nchana. No, comrades, there's no problem kwa ine vuto likaza karapu sinimabisa. I'm just okay, only that panopa, campaign yatu kangati ya sinta machitidwe. We're having a lot of interface meetings that osiyana. Komanso tikumaonanso kuti azipani zinazi ngakhaiti kupanga campaign kodi anzathu amene tikulimba nawo akupanga chani pa ground. So that's what I'm trying to do, because as usual ndimanena kuti ineyo campaign inapanga kale ya Daso Kabambe. Daso Kabambe tinampangira kale campaign ndipo Mulungu anamudalisa. Every day you see Daso Kabambe is all over. Paliponse pamene ndikuyenda ndikumva anthu okamba za Kabambe. Paliponse ndikalandira telefone ndikumamva kuti za Kabambe. Kodi comrade wala Kabambe akuti bwanji. Meaning that Kabambe is gaining grounds every day. Pamene zipani zinazi tikupitirabe kuzikayikira pamene chipani cha UTM ndi Daso Kabambe chikukhala ngati every time, every day, every second chimakhala kuti member wina walowa. Kapena wina member sakonesa chidwi kuchipani kumene aliko. Even ku ruling party. Ku ruling party komwe ku MCP. Akulu ena MCP akumandifunsanso. Kodi Kabambe kumpota abwera liti? Kodi Kabambe ku Central Janenda bwanji? Meaning that ziko la gwedera. Chivomerezi cha Kabambe chafika pose gwede. So when I'm quiet, ndikuziwa ambiri mnango zoela kuti muziva comrade wala kuyankhula. The challenge that I face, vuto imene makumana nalo mwina ndingoguzani pang'ono. The only challenge that I have is the more I talk, the more I invite a lot of people coming to me. Ndipo makapo vuto nthawi kuti mene to respond to some of the changes that I face. Because when I'm campaigning, sindimangopanga campaign yayi. Sindimafuna Malawi ndizikuzani zinzabozo zomwe sinachite kungokomeresa campaign yanga. I look at the real issues. Like today, I met a lot of MCP members. I've talked to so many MCP members today than ever before. Ambiri achipani cha UTM, cha MCP. Akangundipanga approach. Comrade Dwara, how best are you doing your campaign, Ndi Kabambe? Ama kupasa ndrama zingati Kabambe. I'm getting such type of questions. Why am I getting such type of questions from people akhala kuti zuzula? First day, nditazindikira kuti Kabambe uje ndikuti chakwera kulephera kuendesa bomba. When Chilima was still alive. When I was still at the State House, comfortably, Luwala, what makes you so encouraged to pangira campaign Daso Kabambe than any other candidate? I know that is the progress that I've made. My campaign is real. My campaign is for real people. My campaign is for real citizens of this country, true patriots of this country. So campaign ukamapanga yabwino, you don't need much. Sufuna ndrama za mbili, sufuna mwaza ma 2000 kwacha kwa anthu. No. And my campaign is beyond going to a rally. So nimango kamba, aliyense amavera utenga wanga, time na kufuna. Because ndili pa YouTube, kwa ni ma WhatsApp group wanthu amagawana message yanga. So comrades, ena mnango zoela, Luwala yangulepo lero Luwala. Of course, yes, mnazoela bwino kwambiri. Koma uzoela kwa kukulu, tenti mkonde Daso Kabambe. That's it. Tenti mkonde Daso Kabambe. That's it. Because tikamkonda Daso Kabambe, aziwiretu panopa kuti Malawi akumkonda because of what he is. Not because of what he has. Kandi ndrama, kalibe ndrama, kamoneka bwanji. Koma fundo zimene Kabambe akupanga. It's money on its own. Ine sidi kutopa kumpanga campaign Kabambe. So chafundo zimene kukamba zicha. And with the politics of Kabambe, in terms of conflict resolution, ngani zokangana uchipani cha UTM kukanga ati kulibe is because of the good leadership of Kabambe. Of course, mchipani cha makama divisions. Kuma ku UTM, everyone wants to be closer to the president thinking and thoughts. Aliyese ku UTM panopa kukanga lomba uchanga. Ndanthu omwe amene ndimakayikira kuti akuda waza pa campaign ya Kabambe.
The people nthawi ndi apa support akabambe amene mwana kuti ali weak panopo they're stronger than me. They're doing a good campaign for their leader. So ineyo mkuziwa kale, comrades Malawians, when I was campaigning for kabambe or mene mapanga campaign for SKC, chipani cha UTM chinali choti chosakhazikika lemene chakhazikira panopa. I'm not saying that SKC sanapange bwino, no, got me right. Kontamene mambo kusapota SKC ambiri mnali okhumudwa Malawi choti SKC amazuzidwa ndi Chakwera ndi boma la ANC ndawo ndi usogolo wa Chakwera ndi ayena akula kwa MCP. Chakwera anali womangika, amini Chilima anali womangika nthawi imene mapanga campaign. Ndipo zimandimvetsa chisoni kwambiri kuti Chilima being the vice president amaonda because of psychological torture imene MCP amampangira. Milandu yakatangale kumampirisa munthu ku court pamene munthu amene amabandalama kingpin weni sata asanamangidwe. Chilima timamuna kupita ku court ndi mkazi wache ndi second lady. Zinazofisa chisoni kwambiri. And that time ambiri mnali okhumudwa. Chimene makhumudwa chifukwa chakuti mumafuna SKC nthawi imene jasanzike kuti ineme ndizuzikira ndi Chakwera kuti ndizuzira ma president angawo abwana angawo bwanji zisiye. Koma Chilima analikonda dziko la Malawi. Kulikonda kwacho anali kwa choti analumbira. Swearing ceremony tinali konkuza ku BICC. Mene Chakwera ndi Chilima akwalumbirisa kuti president ndi vice. Anali munthu osunga malamulo. Akanapanga resign nthawi imeneja pakanakhala povuta kwambiri. Pakanakhala povuta kwambiri. Even chipani cha UTM sichikanakhalanso cha mphamvu ya. Because kuchoka kumene akachoka yeoja mugwirizano nthawi imeneja SKC. Chifukwa chenicheni sichikanaoneka. Nkhani zina zali ku court amamunamizira. Ndakanapanga resign akanamupweteka kwambiri MCP. Mwina Chakwera, mwina Chilima sakanamwera nthawi imeneja ayayi. Akanapanga nsanga resign Chilima. Mwina akanavutika kwambiri moyo wake. Mwina zambiri zikanamvuta kwambiri. Ngakhale zovuta zambiri zazikulu zinachitika mpaka zinamutengera kumanda. May so keep rest in peace. Koma ndikuona ngati kuti nthawi imeneja Chilima akanakhala tiwapanga resign. Mutosaransi kwasiya Chakwera paokha. Chilima kanaonesa ngati kuti anali coward. But Chilima was a strong man. Kumfinya MCP kumpangira nkhaza ichi ndichi. He stood mpaka namwalira as the vice president of this country. Komanso, the only hope mutosaransi yemwe akanakhala kuti ndi wamoyo panopa bwezi tunena zina. MCP mwina ikanathira pati pomwepo. So the death of Chilima inaliphunzitsa zinthu zambiri kwa basi ku Malawi kunoko. Even chikondi cha pandale naphunzira ambiri mwaphunzirapo ndale za ku Malawi kuwawa kwache ndi kumene kuku. Ukapitanso kwambiri nthawi zina umakhala ndi mavuto. Komanso ukapitanso kwambiri umakhala munthu wokhwima nzeru. Monga ineyo ndikamapanga campaign ndikupita zambiri kwa basi. Ndikupirira atu akulu Malawi ndikamapanga campaign imene. Ndikamayankhula choncho olo mkamati luwala yankhulapo. Ndimayankhula koma kuti ndapirira zinthu zambiri kwambiri. MCP kuli anthu ena ankhanza omwe amasunga mangawa akakusungira mangawa aja mpaka apeze njira akugwese basi. As I'm talking, muzaona mwina azibalanga ena, the Rwaras, the Chirwas. Kwatu kumuzi kwatu, anthu are divided. Amve nkhani iyi, amve nkhani iyi. Ando ndikupanga campaign amvezi. When I go to my village, anthu ena amalepha kuti pasamoni. Atakuopa kuti akayankhula nane, mwina MCP akhoza kuwapanga chipongwe. Kapena akayankhula nane, mwina mafumu akuzimba akhoza kuwapangira chipongwe. Chifukwa anthu akwati amadziwa kuti mafumu amagwira ntchito ndi boma. So I've got a lot of things that I'm facing in my campaign for the Sokabambe. Koma sinimaopa yayi. Why sinimaopa is because this is my country. I call it home. Ziko ndira kwathu tuiliritu. Olibe anga ndopeze Malawi muno. Chifukwa kuti ndikupangira campaign munthu woti wofunikira kwambiri. No one can interfere me. Komanso I can't just be supporting somebody yemwe alibe fundo. Ayi. Because campaign yanga ndi ya fundo. That's why anthu ambiri kapena kuyankhula mumandifunafuna. You know that I speak sense. I talk sense. The sense that I'm speaking, inuso sense imene muli nayo. Koma I don't have the voice the way I do.
So I respect you, comrades, Malawians. I understand why you complain when I don't campaign or I don't say anything about Kabambe. Siklo sekuta. Ndimaziwa kuti makhandinga. Is that the same? Ngati nalenso sina ndaona kuti Kabambe sikumene sanapange activity ene aliyonse. I become worried. Kuti Kabambe ibwanji wakhala chete lero. Because for somebody to stand up and say, I want to change this country economically, it's not easy. Kabambe watenga ma skills yake onse, school yake yonse, profession yake yonse, waitenga kuyika kukhala ngati afuna khale msogolo wa ziko. It's not easy. Chikwa siku ina imene anaphunzira mulibe nkhani imene zimene akupanga panopa. Mwina anaphunzira school yokha pa table making plans or being answerable to somebody. Koma Kabambe wants to take over from Chakwera, who is just very passive and dormant. Akuona Kabambe kuti ndi nzeru kuposa msogolo amene alipo panopa. That's why he's taking the challenge. So munthu otereyo amakhala munthu ofunikira kwambiri. And when you are campaigning for him, you must be careful. And you must have a strong heart and a strong love. Chikoni chofunika kwambiri kwa msogolo watu huyo. So when I'm campaigning for this Kabambe, I've got that passion. I've got that love for him. I'm also sacrificing for him because he has already sacrificed his life to lead us, take us out of these so many challenges created by these selfish politicians, the tribal politicians. So, comrades, Malawians, that's how I am. And there's this thing that also you have to know is campaign yanga hii ndapangantaya itati. So many people are following me. So many people want to hear from me personally. Auti mawanga hava koma amafuna kumane nani. Ndeuka kumandi muntu mozi, it takes maybe 2 hours to discuss with people to understand why you are campaigning for Kabambe and how best Kabambe is going to be helped by us Malawians omwetaza mvote. Ndimafuza mendu kumanao nishito mena yandi kula kwa mbili. Kamba inde, koma yokumandi ande, it's too much. And it is resource consuming. Ndamaso zimapita zambiri. The more I meet people, the more I spend a lot of money. Because when you travel, mundu kapa campaign ya deso Kabambe, mendi never panopa. I can't just be walking. Ndima kwela gari moto. Campaign ndima enda, but china chake each and every trip I make, I spend money. So ndimaona, ndikapita ndama zapa ngono, ndimaenda mtunda ngono. Ndikapita ndama zambi, ndimapita mtunda otali. So as I'm here in the north, kunzimba kunoko panopa ndienda dapo kwambiri. What kunzimba? Anthu ambiri kala manizuzula kuti ndikuenda kwambiri kutali. But now I'm concentrating here in Mzimba. I'm seeing what is happening here in Mzimba. Anthu ambiri kunzimba panopa therefore decay. The only challenge imene lipo mwina ndi kuma members of MP, my candidate IUTM, my councillor, my MPs, ndamene mwina sindiziwa how they are doing their politics. Chifukwa mwina panopa ma primaries sana pangike madera ambiri kuno kumpoto. Koma the way I look at things, my campaign for the Kabambe kumzimba, Mzimba is one of the districts where Kabambe amulandira kwambiri. That's what I can say. Because akulu my tired people akumzimba ndikamakamba now about good governance aliyense angochwa Kabambe. So Mzimba ndimara mozi komwe kuli anthu ophunzira omwe akhala kwambiri mayiko akunja ena dakali mayiko akunja. And I have also to thank the people from diaspora ochoka kumpoto. The encouragement when I'm mandipasa as I'm talking now ndilo pa visual cause. Tiyamba kuyankhula mafoni panopa. So comrades, amene mkudanda kuti Luwala wasowa mwina wa diabans. Luwala sama diabans. Munthu ofera ziko lao o munthu ofera ziko lake. Ine panopa I'm dying for Malawian good governance. Ine panopa ndifuna ndifere chilungamo. Kaendesere kabwino kaboma na democracy ku Malawi. That's my goal. We need to choose a good leader. Kumalawi kunoko. Yemwe Daso Kabambe. Try to be honest, the only candidate amene angatitengere ife kusogolo Malawi ndi Daso Kabambe basi. Even ena mtapanga sanje cha mtundu wanji. Daso Kabambe is the best. He has proven to Mtalika that he can change things. That's why Mtalika anamtenga kukhala Reserve Bank governor. Kumpanga secondment, yoti apite from civil service, Capitol Hill. Kabambe went as far as
governor, Reserve Bank, because he was doing a good job. He showed that he's capable. He was capable. So my campaign for Kabambe, it has advanced. Pachirokolo pajainachoka. Panopa campaign ndia pachikuru chikuru. Kwa sala ndi chipani chomwe chikupanga campaign ya pasi mina ma area committees, ma regional committees, but for the president campaign tiname yakali ya Kabambe. Kabambe for us tikona palibe vuto. Ndipo tikamayankhula timakhala masuka. Situkai kanso ya. And we don't even see any other party leader who can defeat Kabambe pa September. Alibe mfundo. Mtima wote azala mune ziko alinao litu azipani zinazi. Koma. Kuta zapange zintu. Akulepra utuuza. IAPM. Angoti ya nikamaboma zintu zazasika. We don't know how he's going to make that. Acha kwela. Akuta ayo sachoka mumpando ya. Ndipo timza kuwawa. Chufukwa hata ndi program hata. We don't know. Azapanga banji. Kodi kumva kuwawa akuona patipo yo wachakwela. Ngata kuzota mana tukufa kuwawa. Why can't he come with a quick measure? Yoti kuwawa kumene kutichepere. Tiapase vote pa September. But it's too late. So comrades, Malawians, I told you people ndi yankhulapo. I'm speaking. Panopa ndi yankhula. Mtima mmalo. Comrade Wala ali bwinobwino. Komanso, Comrade Wala is meeting people. Mwina pasiku ndi makumana not less than 40 people. Kumdiitana in groups. Konkono kuzimba. Wherever I stand, wherever I go, people follow me. Ndiauze za Kabambe. Of course, people are asking me about materials. Dinene nakayoti mwina kusogolo kuli materials. Ndizagawa maboma onse from Chitipa to Nsanje. Ndizakugankena kati ma t-shirt, kati salu, kati makapu, kati mabareta. I'm working on that. So, comrades, my campaign, Paropa yasanduka kuti a mature campaign. My campaign now is so mature because ambiri Kabambe mbuziwa. Amene sakuziwa kweni ni ma members of parliament, ni ma councillor, ma candidate. But for the president of this country, 16 September, Amalawi ninakupasani kale muntu ndipo nonse mnamvomereza. Comrades, good evening everyone. Tiona na mawa, ziko. Malawi, Camera.